Шӑрӑх ҫанталӑк сывлӑхшӑн хӑрушӑ. Шупашкарти пӗр чарӑнура арҫыннӑн чӗри тапма чарӑннӑ. Ӑна иртсе ҫӳрекенсем асӑрханӑ-ха. Вӗсемех медицина пулӑшӑвне тата йӗрке хуралҫисене чӗннӗ. Ҫут тӗнчерен уйрӑлнин сӑлтавӗ хальлӗхе паллӑ мар. Ҫапах та хӗвел хытӑ хӗртни сывлӑша пӳлме пултарнӑ. Ҫапла палӑртаҫҫӗ тухтӑрсем. Хӗвел ҫинче нумай пулнӑ ҫынсен, чӗрепе чирлекен ҫынсен е урӑх йывӑр чирсем пур ҫынсен сывлӑш тухма пӑрахма пултарать, юн пусӑмӗ е ҫӗкленсе кайма пултарать, е анса ларма пултарать. Ҫавӑнпа та вӗсем хӑйсен тӑнне ҫухатма пултараҫҫӗ, вӑхӑтра пулӑшу ыйтма та ӗлкӗреймесен пултараҫҫӗ. Чӑнах та, пӑчӑ ҫанталӑка кашни ҫын расна тӳссе ирттерет. Шӑрӑхра сывӑ ҫынна та ҫӑмӑл мар, чир-чӗрпе аптракансене вара пушшех те хӗн. Ҫӗртме уйӑхӗнче 50 ҫынна медицина пулӑшӑвӗ кирлӗ пулнӑ. Хӗвел хӗртсе пӑхни ҫын ӳтне сиен кӳрет, типӗтет, ватӑлтарать, усал шыҫӑ пуҫарма пултарать. Хӗвел пайӑркисем чылай чир сӑлтавӗ те пулса тӑраҫҫӗ. Антибиотиксем, юн пусӑмне йӗркелекен эмел ӗҫекенсемшӗн те хӗвел хӑрушлӑх кӑларса тӑратать. Кӑҫалхи шӑрӑх вӑхӑтра питӗ нумай ҫын хӑйне начар туйса, тӑнне ҫухатса та ӑҫта та пулсан тӳнсе кайма пултарать. Хӗвел айӗнче яланах пуҫа мӗнпе те пулсан хупласа ҫӳремелле, шлепке тӑхӑнмалла, тутӑр ҫыхма юрать, тӗрлӗрен зонтиксемпе усӑ курма юрать. Шыва кӗресси хӗвелтен ҫӑлӑнмалли тепӗр мел. Ватти те, вӗтти те ҫыран хӗрне туртӑнать. Шывӑн турачӗ ҫуккине пурте пӗлетпӗр ӗнтӗ, анчах та темшӗн ун пирки манса каятпӑр. Ҫакна статистика ҫирӗплетет. Чӑваш Енре паянхи кун 17 ҫын путса вилнӗ, вӗсенчен виҫҫӗшӗ ачасем. Иртнӗ ҫулхипе танлаштарсан ку икӗ хут ытларах. Паян ирхине ҫӑлав тытӑмне Улатӑр районӗнче 30 ҫулхи арҫын ҫухалнӑ тесе хыпар килнӗ. Вӑл кӳлӗ хӗррине шыва кӗме кайнӑ. Ҫӑлавҫӑсем вырӑна ҫитсе шывран унӑн кӗлеткине туртса кӑларнӑ. Шыва кӗме, паллах, ирӗк панӑ ҫӗрте кӑна юрать. Унта ҫӑлавҫӑсем тимлеҫҫӗ. Ача тӑватӑ ҫул кругра ярӑнса та мать амӑшӗ пӗрле пулса хӑй амӑшӗ ишме пӗлмест-ҫке. Ачи тӑватӑ ҫулта карӗ пӗр ултӑ метр амӑшран. И кругран ӳкрӗ ӗнтӗ, и путма пуҫларӗ. Телее, ачана ҫӑлнӑ, амӑшӗпе калаҫу ирттернӗ. Вӑл кун ҫӑлавҫӑсем 9 ҫынна шывра путса вилме паман, вӗсенчен саккӑрӑшӗ ачасем. Юлашки 11 ҫулта кӑҫалхи ҫӗртме уйӑхӗ чи шӑрӑххи. Синоптиксем сывлӑш температури хӑҫан чакассине палӑртма васкамаҫҫӗ. Вӑраха кайнӑ шӑрӑх хыҫҫӑн чарӑнми ҫумӑр ҫӑвасси те шиклентерет вӗсене. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Татьяна Молокова, Бахтияр Велиев, Сергей Емельянов.